Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík, 7 mac, 2020, añí Nur Habu Alom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé aijja eggúa Anuar báiyor interview. Ziín Borma hotár mazé MCN channelot hoiyé, aró duwá eggúa interview asé, ónorallá buli aníyum. Hotá ziín cúida, hotá ziín koumolla faida, hotá iín aníyore hoó za de. Éçe zodi e hátor bout hotá hoó za, bec kom óiye de óile, ónora nize delete gorí félaiba, yián bec kom óiye, hotá yiánore delete maro. Kiyá di feçá no foribó. Kiyólla, ziyánor mazé Rohingya koumottú naide mottú baré hána mobala. Ebbe zettót nai, añára naide ottór mazé. Yáda alhamdulillah bout aiccé. Hóbor hoiya, hóbor doiya, bout zainné. Naide ottót. Zeddúr fari eddúr híyalota kucíc goríyore. 2012, 11, 17, 15, emi naide ottór mazé zeddúr kucíc gorí fari. Eddúr foijjonto foóñsailam. Allar rahámote yá bout hoiya. Toi ónorattú ziyán gom lage, yían dóriba, gom no lage de yían delete mariba. Kiyá di feçá no foribó. Aijja óiye de Anuar báiyor 1990 de asé MP Kuzle, Democracy Partyr. Tóile íbar uggúa interview. Ucco mi hoó deri. Borma hotár mazé. Híbar interview mazé ki hoó de, Rohingyare honnánti nuksan goijjé. Hon partúaye Rohingyare nuksan goríyore, añára eto bosór lota interview bicí lamba, korib góntattú aró bicí, 1.5 gónta. Tóile añárare hon partúaye, añára de noggúlota bicí furan zobanalot añára bút di aiccí decót, yiánor mazé. Añárare bicí hon partúaye nuksan goijjé, keéngorí goijjé, yiánor uore hotá hoiyé. Arekkán fusár goijjé de tuáñra sira dec magor bóle, preni uddá no, dec magor bóle en hoó de, tuáñra sira dec goríbolla, decólla kucíc gorór bóle, endilla endilla sual ókkol gorédde. Bakiyó tattú sual goríbar asé. Anuar bái zeddúr fare eddúr juab diyé, mastar Anuar sáb zeddúr fare eddúr juab diyé, insán hoó de íbattú híba, íba, íba, boni Adom golot táibo. Golot óiye de yíanore sóiyi goríbolla kucíc goré de, híba insán de. Yíanore kucíc no goríyore uzan zade híba no. Uzan zade híba no. Híba obuz, fol. Tóile añára bicí deri zobanalota, añára Bormar mazé bút diyóre aiyí de. Añárar bút keéngorí hári loiyé, en hoilé, honó mikká Bormar honó uggúa kanunor mazé nái de, white card ola, sada card ola, añárare de sada card ot ainné de, añára sada card ola manúic no. Keéngorí ainné? Rakhine Amyotha Party zibá niki hoóra, Daktor Remongyar party. Íbaye Arkanot bicí kucíc goijjé, parliamentot zaiyóre bicí kucíc goijjé, kucíc gorónor baade añárar das ebbere eddúrot fotót gúrat loi aiccé de ítara. Ke báca maincótte hámaka, ke Daktor Remongyar bái uggúa Bangladecór mazé Bandorbonot dhoóñr singer, Channel I ottí special goiya buli hoiyóre Bangla gan gaa de, ítar cúddor bái, Daktor Remongor cúddor bái. Bangla gan gaa de, "Ami tumake bhalobasi", iín gaa de, uggúa bicí, bicí special singer, Bangladecór mazé awase tawase te uggúa. Te íte ekule zodi special singer, decór uggúa fikar manúic óile, ui to óre zaiyóre MP óile, tóile honnúa bidecótta, honnúa decótta, iínor gom gorí buzá foribó. Te tar party zibá asé, íbaye das añáráre bicí nuksan goijjé. Rakhine Amyotha Party. Rakhine Amyotha Partyr mazé búto bicí, manúico bicí, forulla dorulla bicí. Hé, héndilla. Ó de, éilla kintu tuai loiyé deri. Tóile 2008or kanun óite, e óite bout Poiji Pong. Endilla bout guzara óiye de asé, honó Poiji Pongor mazé leká nái. White card ola bút di no faribó, ar yá white card ó no accíl, ín ebaror Presibemor mazé white card óiye dé. Ene white card ó no accíl. Tóile leká nai honó mikká. Tóile ibá ítara acanotor mazé 2010ot mazé uddá añára bút dilam. 2008ot mazé añára ham goillám. 10or mazé bút dilam. 15ot zaiyóre añáráre keéngorí pressure goilló, yíanoré gom gorí buzá foribó. 15ot zaiyóre pressure goijjé dé añárar fisali Rakháin miyósa, Rakháin de beggún laikká asé. Dui koum dhoóñr dhoóñr táile fozat táke. Ítara añáráre naisek gorát asé, naisek gor mane añáráre nuksan foóñsat asé. 2012t agor gín bad, 12, 13, 14, 15, 16, 17, iín Mogolla bout moddima óiye dé asé. Rakháin miyósa partilla bout zaga zaga moddima óiye dé asé. Rakháin ókkololla moddima óiye dé asé. Mog ókkololla. Mog ziín asé, iín ódde Rakháinot góli giyói. Tóile bec kom goijjé dé asé, moddima óiye dé asé. Hítara akér kucíc goitté goitté 2015or kanun, Thein Seingor ugotha. Raza soledde Thein Seingor ottót mazé. Thein Seingor ottót raza Thein Sein, U Thein Sein. Hé ottót mazé nayeka accíl dé, Luddor ugatha accíl dé honnúa, Tura U Shwe Maung hoódde íte. Zibá ehón Pyidaungsu Gongchu Party buli hoiyóre uggúa party kúille. Abar Shwe Maung añárar uggúa buli thári besaiyó, íba no. Añárar Shwe Maung sáb no. Tóile te Luddor nayeka accíl, Thein Sein tamada accíl, military kanun accíl. Tóile duní zone tiní zone mari, duní zone tiní zone mari, beci kucíc gorí saiyé. Beci kucíc gorí saánor baade Luddor mazé assó tuille, hotá tuille. Hotá tuliyóre forai no fare, hotá tuille dé ítara Luddor mazé korib 600 foijjonto manúic asé. Héçe hotá tuille dé tará 26 zone. 22 zon falla, korib 22 zone hoiyé falla, hotá tuille dé. Rakháin miyósa partir. Rakháin ókkolor yá 22 zone hotá tuille. Tóile yián zettór mazé white cardor kanun óiye, yián zettót white cardor kanun óiye, yián lawakar loiyóre bazaiya asé. Kiyá white edde green, peñrong, meñrong, inde lawakattú dedde na. Toi lawakar loi bazaiya asé, ere parliamentor mazé lawaka asé, hítara sual tuille, aró oinno oinno maincé yó sual tuille, ki añáráre bút dibolla, bút no dibolla, akuáre no dedduwa. Hone, Doctor Emoingar party, añára age hoói udda no fari. Hoói failleyó decóttáre honó uggúa telebicónottí, honó uggúa zagattí, honó ekkán zagattí e ham yián goilló dé hone, honó midiyawala, honó kiyé, Cisinore thaniyoré no aní. Cisinore thani aniyoré honikiyé no buzáiyo. Tóile hétolla añára Cisin añárar hanor mazé no aiyó, no fúniyo. Añár decótta yó no fúne. Tóile aziya só, e Doctor Emoinga, ítar part uddá loi parliamentor mazé hotá tuille. Hotá tuli tara zettót hotá tuille dé yiánor mazé hotá dui dóilla. Eçe aziya hotá arekkán uijjé aziyar parliamentor mazé. Rohingya hoiyé dé yiánolla bóliyoré. Giyar Thaingor uggúa U Phyo Min Thein hoódde ítar izzot loi thana thani diyé dé, eçe ekkán hotá, siyon hotá ainné ítara. Parliamentor mazé hotá tulibar cót ar zonor izzotor uore dhábba no laga dé héndilla hotá hoitó hoiyó. Eén loile hotá tulo, noóile thaim zaya gorí faida nai, eén hoiyé dé hotá yián roiyé. Tóile iti hotá yiánor zettór mazé ítara 20-22 zone tuille, 300-400, 500 maincór bútore barbar tulát asé. Lawakattú keéngua goijjé dé manúic asé ódde, lawaka ola yó keéngua goijjé, hoódde no, añára white card loiyóre bút no dibolla, dase hoibálla, bút no dibolla bóli white card diyé dé héen no. Añára itaráre kessúre dase sumzek gorá foribó dé hétalla white card diyí, ar kessúre dase oinno card diyí, lekin iín loiyóre bút loiyóre honó baza nái. Iín ódde decótta naingan sa. Naingan sá hoódde eçé Rakháin Peni, Rakháin zará, tará thair sóujar goi de. Kiyá tarár uore Peni re, Peni tarár uore aigiyói de hétolla. Hétolla oinno gín naingan sóujar goi de. Baki raha tok, ehón kucíc goríyoré ite bút de no diyaibólla sar, tuthule tará bút di no fare fán, mogor lawagattú de asé hotá yián juab dibálla hoódde no, taráre añára forók goríbolla hono white card, green card iín hono forók goríbolla diyé de no, zaráre sunzek gorí no fari, sunzek goríbolla buli iín diya giyé de. Mepe gua mane ki, bútor ID, bút card, bút borabor asé. Iín lawagattú hoiyé de hotá asé, luddor mazé de asé, bidiyur sáte sóijjel tákuwa asé. Keénkuwa goijjíl de. Héçe tulí no fari, héçe nain gorí no fari cis yíanoré. Hoçé, luddor mazé nain gorí no fari cis yíanoré. Hoçé logiyói, luddor ekkán head office asé. Luddor tek mazé ekkán head office asé. Ziyánor mazé aiyóre, yían head area, yían eçé tulíbolla buli óre héçe hotá notice ókkol diya foré, beci emergency héçe báñge súre, hotá héndilla méndilla yó kessú asé. Tóile héçe ekkán office yíanor mazé de asé itará goliyóre fítino hotá fac goijjé. Hon tará, itará baijjone. 2017 25 Ogostor mazé korib 22 tarík, 20 taríkka ziín niki de asé, Doktor Remonge Min Aung Hlaing loiyóre dol óiyoré, e de asé Arkanor mazé military operation goijjé, military inone Mogoré zala dó de, golla abar Mogoré zalailé, marilé, tarilé, tura bohút golla, ki gorí, maijjé fán golla. Toi, héinla goríyoré dol óiyo de ofisot zaiyóre. Ofisot zai special dol óiyoré, nayek accíl de honnúa. Tura ucce mon hoddite. Tóile hítar loi, uitará 20-22 zon iín loi, héçe head ofisor mazé zaiyóre mili, main ofisot zaiyóre mili, kintu kanun banai ainní. Tamada Ting Sing accíl. Tamada, uitará aniyóre tamadáre diyé, tamadáye oke gorí diyé furai giyé. Yían kanun boni giyé. Lekin, ehón kanun soledde Bormar mazé 2008-or kanun. Ulfúça kanun, 2008-or kanun ibá. Tóile ulfúça kanun soledde eçe honó ulfúçar honó ulor rufar mazé leikká nái de, white card ola bút di no faribó, leikká nái. Ar Rohingya hoóde ine bút di no faribó, honó mikká leikká nái. Cardor honó hotá nái, decóitta ókkolótti bút di za foribó, híin leikká asé de. Toi itará uggúa Tamadár loi sueni goríyoré, nayekár loi sueni goríyoré, itará Rakhain Myosa partiye, Doktor Remonge tará, 20-22 zone sueni gorí, añárálla uggúa special amor nelai, híba bon goijjé de añáráre meçi zabai diyé de. Ki diyé de? Meçi zabai diyé de. Híbare kuli do, decóittalla uddúa faida óuk, guñça decóittalla faida óuk. Ar duniyaiye añáráre ziín bicí ikká tikká sibasibi gorér, bon gorér, pek suari yó gorér, iín tín ekkana gorí kiccú kuli di fare fán, kiccú de asé. Duniyaiye yó añárálla ekka gom báfe fán. Añárar koum íno de asé Rohingya ókkole bút di fare fán, insáf fa fán, thairánsa de asé decóitta boni fare fán. E cis iínoré de asé Anuar sábe hoi aiccé. Aró ekkán point asé eçe bútore, ziba niki Tigra Prini mager hoódde, sira de asé dec mager hoódde, cis iínoré, yián de asé dusra part or mazé zana zaibo, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar uggúa báiyore foóñsai dibo. Important, zoruri hotá ziín asé, iín hámaká lage. Hámaká ar zonottú buza foré. Añára yó no fúni. Doktor Remonge engorí nuksan goijjé, keéngorí nuksan goijjé. Tamadár loi mili, nayekár loi mili, noiya kanun banai, héngorí goijjé, iín añáráttu zani rakón sa. Hon koume añáre nuksan goijjé de. Ar uggúa bái foijjonto foóñsai do.